bayethe kuninonke izikane zethongo ngolubabalo kwakhona nto zakuthi apha kwi-Spiritual Knowledge Triple Tree leyo igruphu yam kuFacebook. Ningakhohlwa ukulike and subscribe, nicofe ibheli nto zakuthi. Topic endizothetha ngayo le ye-Gen Z, apho khona bendichaza ngabantu ababekwe i-system so that balahlekise i-Gen Z ingazikhoni ukuzi-understand ukuthi ingobani. Okay, into endizawuqala ngayo bantu bakuthi i-Gen Z into enga-understandiyo yinantsi, yinto yokuthi i-Gen Z inabaholi bayo, i-Gen Z inezazi zayo, i-Gen Z ineemboni zayo, i-Gen Z ineendlovukazi zayo, i-Gen Z ineenkosi zayo. Every generation eye ize for elo xesha iza neento zayo iphelele, ayidingi zinto ngaphandle, zonke izinto zayo ziphelele. So i-Gen Z yonke ezi zinto izijongayo izikhangelayo ngaphandle nazi kuyo, but since ke i-system okuqonde before abantu be-Gen Z bakuqonde, yenza sure ukuthi izawuthatha abantu abazobukeka ingathi ngabantu abayoyithatha i-Gen Z bayibeke kule ndawo kumele ukuthi ifike khona. But iimfundiso zabo aziyakhi i-Gen Z because iimfundiso zabo ziimfundiso zexesha elidlulileyo, ayizomfundiso ezibhekene nesimo nexesha esiphila kuso, apho khona i-Gen Z kumele ifundiswe ngee-supernatural power zayo, ifundiswe ukuzisebenzisa, ukuziqonda. Yabona laa nto leya. So abantwana abakhoni kufumana oko because kwezi ndawo akuvezwa oko, ngoba kwasayinwa phantsi ukuthi oko kungaze kuthethwe, kungaze kuvezwe. Yebo, bafundiseni babone ngathi bayafundiswa kodwa ningakuphathi oku, ngoba if nikhe nakuphatha oku kuyohamba kuhambe kubangele i-system ukuthi i-collapse. Like le nto iyafana nalaa nto leyana esikolweni uyawufundiswa ufundiswa kodwa ngeke bakufundise indlela yokwenza imali because ufundiswe ukuba ube ngumsebenzi, uyayabo. So if ever singafundiswa indlela yokwenza imali, bayayiqonda ukuthi angeke kube khona abantu abayosebenzela abanye, uyayabo. So yile nto ke even nalapha kwi-Gen Z, i-Gen Z ibanjwe ngaloo nto. Yebo, kuthiwe bafundiseni kodwa ningabafundisi izinto ezihambelana nesimo nexesha ababhekene naso, uyayibona. Bafundiseni ngezinto ezidlule, uyayibona, so that bangaziqondi ukuthi bane-super powers ezingaka kubo, uyayibona nto zakuthi. Because number one, abantu bakuthi aba-understand ukuthi even ezi AI ezi zenzelwe ntoni, because aba bantu be-system babonile ukuthi ngeke bakwazi umelana nale generation, uyayibona laa nto leya. So kwinto yonke abayenzileyo babala ukuthi no, indlela yokuthi aba bantu simelene nabo ngekwezi super powers abanazo, inye yindlela yokuba sibenzeleni i-AI, uyayibona laa nto leya. I-AI kahle kahle into zakuthi zizodistroya kahle kahle le Gen Z because yabona i-AI kade zikudala zikhona but bebezigcinile because i-generation bezikhona bezingekho, bebe-understanda indlela yokuzinqoba, uyayibona laa nto. But kulena bazixelele ukuthi no, mabakhuphe ezi AI because bave kwangentoni, kwangezi aliens basebenzisana nazo ukuthi lena i-generation enzima kakhulu, i-generation eza nezinto ezinje, i-generation enje, i-generation yabona oko bayakwazi even bona. So benza ngandlela zonke ukuthi bazawufumana abantu abazobabeka ngaphambili kwaba bantu so that babukeke aba bantu ingathi bazawafundisa ezi zinto aba bantu kumele ukuthi bayazifunda, uyayibo. So endizama ukutsho ke kwinto zakuthi alikho ikhehla elinentloko emhlophe liyakufundisa wena uyi-Gen Z nge-supernatural powers zakho. Ilingekho ixhekwazi eliyakufundisa nge-supernatural powers zakho. Yonke le nto nina niyidingayo ilapha kwi-Gen Z, yonke le nto nina niyifunayo nantsi kwi-Gen Z. Nina yabona like le nto ifana nalaa nto yokuthi yekani ukhangela ngaphandle kaningene apha ngaphakathi, yabo, khanizifuneni ngaphakathi because yonke le nto nizifunayo nazi apha ngaphakathi. But nina Gen Z niya-underminana, nijongelana phantsi, nileqa abantu enibabuka bebadala, ningazi-understand izipirit enihamba nazo, ningazi-understand abanye benu badala le but ani-understand oko nifuna ubeka abantu
khulile ngaphambili babebukeka bebadala, uyayibona laa nto leyana. Hhayi ukuthi bakhule ngokomoya but bakhule ngokwenyama. Nifuna aba bantu nina ukuthi babe phambi kwenu, kanti ixesha esikulo lixesha lokuthi sihlanganeni siyi-Gen Z sibe into eyodwa, sidibaneni as bandandishilo. Iipower zethu zidinga oko, thina sidinga ukuthi sihlanganeni sisebenzisaneni nto zakuthi. Uyayibona laa nto, ingabikho oyedwa otsalela ngapha oyedwa otsalela ngapha. And ke ngoku uyabona into ebuhlungu yile yokuba uninzi lwe-Gen Z elikwezi ndawo kuthiwa zinkulu kuzo understand even ii-supernatural powers zabo, because ezo nto zinto ezingavezwayo, izinto ezingathethwayo. Bafundiswa ngezinto zexesha elidlulile, babe bedinga bona izinto zeli xesha. Uyayibona laa nto leya, bedinga umholi ozawuandastenda izinto zeli xesha bathunywe kulo, hayi ixesha ladlulayo. Uyayibona laa nto leya. So yinto ekanjalo lena nto zakuthi, but ke esibandisitsho ukuthi usayinwe phantsi ukuthi ezinye izinto zingavezwa because angeke bakwazi ukumelana nani, kodwa ke sikhona nto zakuthi sizawusebenzisana, sibambisane nabo bafuna uhambisana nathi, sivezelane indlela zokuthi siqonde ukusebenzisa i-energy, siqonde ukusebenzisa ii-supernatural powers zethu, siqonde okuningi into zakuthi. Uyabona laa nto leya. So injalo bantu bakuthi, but abo bafuna ukuthi sihambeni sonke, uyayibona laa nto leya, bayethe nto zobaba.